Ay imdukkal, timdukkal ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-ittwalin akka i tiliẓri, ay anda ma tellam, azul merra fell-awen, mreḥba yis-wen ɣer tedwilt-nneɣ i mu nsemma Awal d usirem. Ad nkemmel ihi leqraya n Tira Iqedsen, aql-aɣ ay atmaten tiyessetmatin di tebrat tis snat i d-yura uqeddac Buṭrus i tmesgida, i tmesgida n yal zzman, n yal amkan. Aql-aɣ deg yixef wis 3 n tebrat-agi tis snat, ad nkemmel asqerdec di Tira Iqedsen. Imi ayagi merra ad ifnu, acḥal i wen-ilaq ad tḍuɛem Sidi Ṛebbi, ad teṣfum di tikli-nwen. Rjut, xedmet lmeǧhud-nwen i wakken ad d-yeɛjel wass n Sidi Ṛebbi, ass-nni i deg ara d-tekker tmes deg yigenwan, i deg ara yefsi kra n wayen yellan deg-sen. Meɛna, nettraǧu am akken i ɣ-t-id-iɛuhed Sidi Ṛebbi, igenwan d lqaɛa imaynuten i deg ara izdeɣ lḥeqq. Akka, ay imdukkal ɛzizen, a timdukkal i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ di tebrat tis snat i d-yura uqeddac Buṭrus i tmesgida, d ixef wis 3, ideg i yettkemmil gma-tneɣ Buṭrus i ɣ-inehhu, a ɣ-ittweṣṣi amek ara neṭṭef di liman, amek ara neḥrez ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, leslak-agi i nettusellek yesɛan azal meqqren, ladɣa imi Ṛebbi iteddu, ittas-d, ad d-yas wass ideg ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg igenwan, ad isbedd i lebda tagelda-ines. Ad iḥaseb akk ddunit, ad iḥaseb akk taxelqit, ay atmaten. Amarezg-is win ara d-yaf di ṣṣfa, di tezdeg, win ara d-yaf di liman, di tikli s ṣṣwab, ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Amarezg-nsen wid merra yesɛan asirem di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer ad d-yas u ad isebded tagelda i lebda. D wagi, ay atmaten, i d lexbar n lxir. Ɣef wayagi i ɣ-ittweṣṣi gma-tneɣ Buṭrus, yenna-d, imi ayagi akk ad d-yeḍru, axaṭer asmi ara d-yas, asmi ara d-tban lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, lḥisab n Sidi Ṛebbi daɣen ad ibedd, ad ibedd, ad iniɣ, leḥsab n Sidi Ṛebbi, igenwan d lqaɛa ad fnun, igenwan d lqaɛa ad ryagin, ad fsin am tcemmaɛt zdat Sidi Ṛebbi. Axaṭer aytmaten, wara yeṭṭfen zdat uḥeǧǧaǧu n Sidi Ṛebbi, wara yeṭṭfen zdat lɛiqab n Sidi Ṛebbi. Lexbar n lxir d akken aytmaten, wid merra yumnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wid merra ɣef uzzlen idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, atan ɛeddan si lḥisab ɣer tudert, ɛeddan si lmut ɣer tudert. Lbaraka n Sidi Ṛebbi, leɛnaya n Sidi Ṛebbi tella ɣef yegdud-is. D wagi i d lexbar n lxir ay atmaten. Gma-tneɣ Buṭrus ur d aɣ-d-ismektay ara ayagi i wakken ad ɣ-issexleɛ, i wakken ad nagad, d acu kan, i wakken ad neḥrez liman-nneɣ, ad neṭṭef deg usirem nesɛa di Sidi Ṛebbi. Ɣer taggara, ay atmaten, ayagi yella d tidet, d tiseddarin-agi i d aɣ-d-yenna gma-tneɣ Buṭrus, yenna-d, imi igenwan d lqaɛa ad ɛeddin, ad fsin, ad kfun, imi lḥisab n Sidi Ṛebbi iteddu-d, hatah ayɣer ilaq ad teddum s ṣṣwab, hatah ayɣer tudert-agi i nesɛa di lqaɛa, ay atmaten, ad tt-nɛic i Sidi Ṛebbi. Hatah ayɣer tudert-nneɣ ilaq ad tt-nefk d asfel i Sidi Ṛebbi. Hatah ayɣer ilaq ad neddu s ṭṭaɛa d wannuz, s ṣṣfa, s tezdeg. Ay atmaten, tezdeg d ayen iɛeǧben aṭas i Sidi Ṛebbi. Ad d-iniɣ tezdeg mačči kan lefɛayel-nneɣ, lameɛna ixemmimen-nneɣ, lmeqsud-nneɣ, tudert-nneɣ. Ɣef wacu i ilaq ad nebnu? Ilaq-aɣ ad nebnu ɣef lsas iṣeḥḥan, ay atmaten. Lsas iṣeḥḥan d leqdasa n Sidi Ṛebbi. Lsas iṣeḥḥan d awal n Sidi Ṛebbi. Lsas iṣeḥḥan d lumurat akk n Sidi Ṛebbi. D ayagi i d aɣ-d-ismektay gma-tneɣ Buṭrus, i wakken ad nili d wid ur iteffeɣ ara leɛqel, d wid ur nettaǧǧa ara di lḥeqq-nsen, lameɛna ad neṭṭef di lḥeqq-nneɣ, lḥeqq i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Mačči d tazzla, mačči d amgarad, lameɛna d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi iɣer ara nessirem. D ayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d asfel i d aɣ-d-yefka, d tudert i d aɣ-d-yefka, d leɛfu, d asuref i ɣ-issuref, yeɛfa-yaneɣ ddnubat-nneɣ, yeṣfa-yaneɣ, yessazdeg-aneɣ, yefka-yaneɣ-d tudert n dayem. Ayagi, ay atmaten, yewwi-d lḥal ad t-neḥrez, wa neddu s tidet ussan-agi i d aɣ-d-yeggran di ddunit. Ay atmaten, d gma-tneɣ Buṭrus daɣen, di tseddart nniḍen i d-yennan, mi ara yenhu imasiḥiyen, yeqqar-asen, kenwi yellan, ad d-iniɣ, d imsafren kan dagi deg ubrid. D iminigen kan dagi di tudert. Axaṭer mačči dagi ara d-neqqim, ay atmaten, tudert n dayem deg igenwan akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acḥal n waytmaten d tiyessetmatin yuɣ lḥal yessawel-asen-d Sidi Ṛebbi, uɣalen ruḥen ɣer tmanegt n Sidi Ṛebbi. Di tmesgida akka, mi ara nsel yiwen, akka s lmeɛna n ddunit, neqqar yemmut, lameɛna ɣer Sidi Ṛebbi ur yemmut ara, ay atmaten. Nezmer ad nruḥ syagi, si lqaɛa n ddunit, seg wass ɣer wayeḍ. Yal ssebba tezmer ad tili, yezmer d lehlak, yezmer d lmut kan akka, lmut n Ṛebbi akken neqqar s teqbaylit, lameɛna tidet mačči dagi ara d-neqqim, ay atmaten. Lebni nbennu mačči i dagi. Ayen akk nxeddem mačči i lqaɛa n ddunit, lameɛna i tmanegt ɣer Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ataya, iqerreb-d wass ideg ara d-yas. Ihi, imasiḥiyen ilaq ad ddun di ṣṣfa. Imasiḥiyen ad tteddun, ad ttidiren tudert-nsen di tmerǧiwt-agi n tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D lferḥ, ay atmaten, ara nefreḥ, d anecraḥ ara nennecraḥ, d rrezg ara yeččaren tudert-nneɣ, mi ara d-nemmekti belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ iteddu-d ataya. D wagi i d asirem amasiḥi, ay atmaten. Amasiḥi d tmasiḥit n tidet d wid yettraǧun ɣer Sidi Ṛebbi, yettraǧun tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ay atmaten, tisetmatin i ɣ-d-ismeḥsisen, aql-aɣ di tebrat tis snat i yura Buṭrus i tmezgida, i lmumnin n ddunit merra. Ar ass-agi teqqim-aɣ-d d leɛnaya, teqqim-aɣ-d tebrat-agi d rrezg, d tabrat i ɣ-d-ismektayen ayen ɛzizen ɣer Sidi Ṛebbi, ayen yellan lqay, ayen yellan iwulem i tgelda igenwan, i tudert-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Yenna-d, aql-aɣ nettraǧu am akken i ɣ-t-id-iwɛed Sidi Ṛebbi, igenwan d lqaɛa imaynuten, igenwan d lqaɛa ijdiden, ideg ara yezdeɣ lḥeqq. Ay atmaten, taṣeddart-agi d taṣeddart 13 deg yixef wis 3 n tebrat-agi n Buṭrus tis snat. Ad nettraǧu akken i ɣ-t-id-iwɛed Sidi Ṛebbi, igenwan d lqaɛa d ijdiden, ddunit d tajdiṭ, tudert d tajdiṭ, igenwan d lqaɛa d imaynuten, anda ara yezdeɣ lḥeqq, anda ara tezdeɣ teɣdemt n Sidi Ṛebbi. D wagi, aytmaten, i d asirem-nneɣ, d wagi ad iniɣ i d iswi n tudert tamasiḥit. Amasiḥi d tmasiḥit d wid yessaramen ɣer teɣdemt, ɣer lḥeqq, d wid iteddun s lḥeqq. Ayen yessaram Sidi Ṛebbi, ayen yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi, d akken imdanen ad d-uɣalen ɣer teɣdemt, ad d-uɣalen ɣer lḥeqq. Tira Iqedsen, aytmaten, d tabrat i d-yeǧǧa Sidi Ṛebbi i talsa. Tira Iqedsen merra, aytmaten, d Lɛahd Aqdim, d Lɛahd Ajdid, d tamsisit, d ṭṭabeɛ, d lɛahd gar Sidi Ṛebbi d yemdanen, d agdud yextar. Tira Iqedsen merra sɛant tasarut i s ara ttwafhament. Tasarut-agi, aytmaten, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, d ayen d-yenna, d ayen yesselmed, d ayen yexdem. Ɣer taggara, ayen akk yellan deg wul n Tira Iqedsen d leǧwab i d-yefka Sidi Ṛebbi i yiɣeblan n yemdanen. Aɣbel n umdan, aytmaten, d ddnub ideg yeɣli si Adem akked Ḥewwa. Ddnub, aytmaten, nwerret-it-id si Adem d Ḥewwa, seg imawlan-nneɣ, si tudert-nneɣ, seg yidles-nneɣ, si lɛadat-nneɣ. Ulac aḥeqqi zdat Sidi Ṛebbi. Ay akken yebɣu yili umdan, d amednub, axaṭer d ttrika nwerret-d ddnub, aytmaten. Mačči d aḥfaḍ nḥeffeḍ ddnub, kra qqaren-ak aqrur amecṭuḥ ad ilal yelha, d aleqqaq, d lmalayek, d acu kan yeḥfeḍ ddnub di tudert-is. Ayagi d aselmed ixulfen aselmed n Tira Iqedsen. Tira Iqedsen qqarent-d amdan mi d-ilul d amednub. Mi akken yella di tɛebbuḍt n yemma-s, ixleq-d di ddnub, axaṭer nwerret-d ddnub, ay aytmaten, d ttrika si Adem akked Ḥewwa. Ihi zdat Sidi Ṛebbi ulac aḥeqqi. Ihi lḥeqq-agi ɣer nessaram, ay aytmaten, lḥeqq i ɣer ssawalent Tira Iqedsen, d lḥeqq-nni d-yefka Sidi Ṛebbi kan. Ilaq d rrezg ara d-ikken sɣur Sidi Ṛebbi. Ilaq d ṛṛeḥma-nni kan ara ɣ-d-yefk Sidi Ṛebbi. Ilaq d lḥaǧa-nni kan ara d-yasen seg yigenwan sɣur Sidi Ṛebbi. Ayagi d lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, iban-d di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi akken t-id-iceggeɛ Bab igenwan. Hatah ihi, aytmaten, ul usirem amasiḥi, ul lefhama tamasiḥit, ul liman amasiḥi, ul n Sidi Ṛebbi, aytmaten, belli d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d amsellek-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aytmaten, tura i d lḥeqq-nneɣ, lḥeqq-agi ɣer nettraǧu d Lmasiḥ. D netta kan i izemren ad isbedd lḥeqq. Imdanen beqqun lḥeqq, lameɛna ddnub iɣemmer-iten. Imdanen akk ssaramen ɣer lḥeqq, lameɛna ddnub yettazzal akteṛ-nsen. Ihi d Ṛebbi i yesbedden lḥeqq, u deg usirem, ay aytmaten, ad isbedd igenwan d lqaɛa d ijdiden, yeɛni ad d-ixleq ddunit tajdiṭ. Lexliqa-agi tajdiṭ tban deg-neɣ, tebda deg-neɣ, ay aytmaten. Ay aytmaten, a tiyessetmatin, lawan ideg i tumnem s Lmasiḥ, aql-aken-id tebda deg-wen lexliqa-agi tajdiṭ. Lawan ideg i tumnem s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, atnah igenwan ijdiden, lqaɛa tajdiṭ, attah tebda di tudert-nwen. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ s lmeɛna nniḍen, ulamma d ayen ara naf akk s leǧmal, s lekmal di Tira Iqedsen, ama d Lɛehd Aqdim, ama d Lɛehd Ajdid, lexliqa tajdiṭ d kenwi. Igenwan ijdiden, lqaɛa tajdiṭ d kenwi, ay aytmaten. D ulawen-nwen tura i tefkam i Sidi Ṛebbi. D ulawen-nwen i tebɣam, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ara ten-iseddayen. D lɛeqliya-nwen, d ixemmimen-nwen, d tudert-nwen, d lǧetta-nwen merra i tefkam i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken kenwi d Lmasiḥ ara yidiren deg-wen. D Lmasiḥ ara yettxemmimen deg-wen, d Lmasiḥ ara iqeddcen s ifassen-nwen, d Lmasiḥ ara ileḥḥun s iḍarren-nwen, d Lmasiḥ ara yettḥussun s wulawen-nwen. Ayagi yebɣa ad t-yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D wagi i d lmeɛna, i d anamek n lḥeqq n teɣdemt ara yesbedd Sidi Ṛebbi i lebda. Taɣdemt-agi, ay aytmaten, tebda ass-agi, tebda deg wul-nwen, ay aytmaten, imi tumnem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerna ad d-yas u ad yesbedd taɣdemt i lebda. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay aytmaten, ar timlilit d-iteddun.